Алла Мадрид, жігіттер, бұл сезім деген, вообще, сөзбен айту мүмкін емес, қандай қаншама адам осы үлкен стадионға жиналды, бұл вообще батырлар. Мен қазір мына жақта адасып жүрмін, қай жерден местный полиция ағай. Полиция ағай, полиция ағай. Прикольно, осылай атпен жетіп кәдімгідей. Брат, көк пара дейсің ба, братан? I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he deep inside that kitty cat. Kitty cat, losing focus, just like Fetty Wap. Now where he at, cause I'm tryna make Основа, основа сюда. Сендер үшін келдік қоямай, отылған дез. Бүкіл Қазақстанда бұл үшін яқы.